Welcome to the Leading Sight News. Karbi Cultural Society at Tunpen Padmasri Award Kelong Abang Pipo Kila Leklipi Apang Kang Thum Karni Lapen Karchupon. Karbiang Long Aphan Mate Karbia Khay Aphan Nong Meki Wan Pi Abang Pi Lungsi Pi Padmasri Award Kelong Abang Pipo Kila Leklipi Aphan Karbi Cultural Society at Tunpen Kang Thum Karni Pini Culture Sai Dengpon. Halapu Padmasri Kelong Abang Pi Lungsi Pi Pokila Leklipi Pen Perangke Thengno Kaninje Ponke Niliphan la pusona mana peng penangkang thum karne nangkar chuji puge nilia sapta matha damde bonta nilibihek penakemang mate lun kilun nilining kehang pik penajok vosig ni phai ko ra player ni dil hierong supialong nili Padmasri award chodeng dun long lo lake nili jongjung leila bang sonong e ke chodeng dun lo puge nili matha damde Karbiang long arat mate karbiarat ahir jumia joksi niliphan la puson thidung avar sai mate award sitame chodeng dun long lo pusi alang lihin pen jepon lasi nili choru ingtung karbi anglong autonomous council cm mate rongkhang mla dr tuliram ronghang sitame la an nang cherap nang chitodun apot la pen vosig ni phang ko ra phor ni sitame karbi cultural society abitung atoma phan niliphan nangkang thum lang angkarni la pen karcho dun kin lining arong piglo puta alang lihin pen ning jepon Lasinon ke bang Jesus semet pet ke owi ki mi soarlo atum setami karbiang long lapen karpia khai phan nong me ke wan thik jia phansi nilhin pen ta chini ripon lo lapen herjume pajir lo puta alang lihin pen ning jepon Dipu Penerson tan anang kilo berta the Leading Sight News Churu pirlo nilipini isining karong the pik arni athima nili ha bihek pen akabuche akasonse pini anke nili ang thek lapen kado kabe rata tunta niliphan angdeng nang kanghong laki niliphan ang lidang kiching honang thek angdeng ta niliphan ning nang keperong tak ili tumahemtun along ana chili ansita nilimisan helang ulo lason thak si kedam sitami ladak hemtun pensi maipu alang lisar eng pensi tami ningkarong pen alang lito mabitung an niliphan ng Japon si tuwar kedam kewan nipon pe niwan pe nilana pe nilahon pa nipo nilichi hopik lapen pini hadak ana program pen sitami tikuk timang mi pin pen nilipichun dong no hadak sita ilitum harorang kangalong Chief Minister Narendra Modi alang litan tani di kardom chipilong pen alang litai litong kardi akhe apindeng sumpot nang kitek long pen ajok a respond nang NP alang di kardom nang city pemit nilichi hok lason tak si ako president si tami amit hanga rideng pen niliphan la bangso nong e nang pijir pemit apon nilichi hok lo laki kado kabe rada phansi pijir lo pusin nilichi hok lasi pinida ko ang tulong pa me ako angdeng sita me rada kang hon nilichi theglong no pini ansita jeka do ko beta tuwara kok tanili kilak kileng avidat niliphan angdeng ang hoy niliphan ni hong sijakong idin orang jehok lo lapen no ladak hemtun ilito ma hempi lo ladak cultural society long ke ladak antanal tukat to ko be hong pet kadoko be sorlo asong tum anta achenga muri apongsi kadoko be pen kilun ke kan pen niliphan nang kideng apong surulo laki ilitum kiching hanang thek nilichini pe me lasimo kewang jiarni ansitame majua sorlo noi pasu pinsu noi anso se ilitum ke pe prang den thek long e kicho deng dun longra anso se karbiang long aphan ilitum ako kadoko be ai bharodang kang pen sitame ilitum hanang ka hundri je karbi atum tanon ke thek serlo karbi atum talason nang long dun loku ilitum chipiklang den nang ko nili chi hopilo nasi ilitum bor ilo nang jasemet nili nimalia song pen nili phane invai chenglo sitami laki nili det kalilo kadoko bita kilong lo pulo ilitum kadoko bita mathalana kasi ano tin na swarlo sitami asong kinakamta pathidu nang ne so pinso tum peng kam chi jorap pen ining sing thing si pen kam chi jorap pen lo ti ilitum ti kam thang ta be si nili ning thedam nasi pini nili tungwang long pe me nal tum kadong bita nang ding pe ne po nili ethe ni akirap akichuru ke la hello la pen ilitum hempi council along pen sitami ilituma asar
Dr. Tuliram Ronghang alang li aning chaparong pik pen apong nili phanang tikhan nili nang chinghon nang chinggen so methangang jerpu nali phana device nili nang chetoy dun ni nasinang jata mathari ni phani ki chaka teng pen alang li nili phanang chetoy dun pe mi aning karong pen apo si alang li phanta ni choro piglo ningarong piglo alang li rat kadok we pen ta chingki chethan kalana kalahon me sen kana jasi pini nili la pangsalo ning karong pen ke deng dun long lata isi ang thek ni chihok asinang tung kadok we nili phan ke deng ko chihok piglo na pen choro lo kadok we phanta nili kardom chipijero phan ipipon kang tung ke la helo nili methang men se ke photang aposi itum sor lo tum ke eken kam ke chejor sum ke ili tum ke ha ipi po hempen thetang lo ding tang lo si tami ili tum ke ken kam ke chejor kachirena labang sopen ang bong si itum inthin chipe thiklong pen si choklim pen si ili tum ke ken kam chejor na thikla son thak si inot anin so pi jong si pachor parug lo pulo tangte thegre tang lo pulo tangte ili tum ke kupilo ma pulo te a hemari pi manji lapen ke rong ru barlo sita basa pi manji lapen inut theksa resar bang khe ka chariya phan punoi matang te longri ka chariya phan punoi ba alinga kam sitame ke tok ke lang tichara kam punoi ki phir ke thapune ason tina hin sitame sorlo tum ke do et nang so pin so tumra ason eso isigat ot pensi a hemari ka dogo mi chelang kugali sorlo tum ke ason la sipini nili phan la puson ni kangwai ke nili ke la pusona ki sung si ke chechak nang ki du ki sung ka do ka be par et pen sipini ani la pusona nang ke long dun lo la sila son thak thak ka do ka be ani marli ma atum sitami chipadug nang ko ka do ka be akorte marli atum sita mithanga long ria phan mithanga khe phan mithanga hemari mithanga rong aro phan itum buchi pe ni lo nang tum pe ni lo nang la lo nili akar i ke nili chehok pik nili la puson lam the nili ke than long nili phan la puson ning wai we son te pini ar nili la puson la me thevet sita me ke chi than ke chi pe ri ya phan ni jakong ave da thai ni sita pini ka dogo be akiching room pen ka dogo be nali tum ni kang hong pen nili la bang son nong e nali tum ari deng nang 1 kilo la pen e the thini vet sita bidi sore ni tum ke chi thang ko nili chi hok pin asika dogo be injer marli atum sita me litum pakrang pe ni na claim pe ni na ken kam si chi jor pe ni na lalo nili kar biang long shot kali asam kang chot kali bharorang kang ka ilitu enong dodo nang ji aposi ason tin kam te ilitu pakhi din nang ni suarlo non so pin sonon ilitu kar dia ki ang se ta khang na la sinili akar ilitu tini akachitong long nili la ansi than thek job kohora phumaning tiarong phan iam Richard tok bi aning ke me pen dolong mate bamboo bridge ki pipon lakhain ko trok dwar bagori MEC constituency ka parlo kohora phumaning tia arada tuma phan iam Richard tok bi check adolong kimi ke pajer pon penpur pon me kohora phumaning tiarong phan ke lapuson kerap ke pajer pon puke badu ta velang setame nona dihua bang ke iam Richard tok bi ning ke me pen amithang jongjung akhia da pensi check adolong mate bamboo bridge selam pipon lo lasi phumening ti arong ara tumta iam Richard tok bia phan choro pen aning arong alam thei chepaklang pon dorabuguri pen mosestera nang kilo abirta the leading site news Kadom nilimen mongol singrong phar nili ladak phumening ti rong me karigla lapen nilitum ladak phumening ti rong nilitum pani si em sarlo nilitum irrigation em ke hai Richard tok bi sarlo nilitum chingki damlo je jasemet bang nilitum phumening ti rong purong so pipen la pula nilitum para herai ka cheleng ka siksa ga joini nilitum em sarong chingki damlo la selang lipulo nalitum ke klem bang le peninoy monili sitami asosina kerap duing phangke lang lihin pena che chak do la si nilitum pinia bang ke la dan nilitum phumening ti sor pu parai ke do tum pen la pen nilitum pusan chom edu tum pen nilitum cherat to si akam bang pini pachuni ke lo asi non nilitum alang li phangi chunungri ponji bang ke la lo je nilitum hala so ke klem ke dam long pen nang ke pangno dun la pen nilitum hana cherap cheto dun polang li phanta suri kurbang thu pajerik lo la pen non ke bang ji sitami alang li phan nilitum anso se ke bor iponji phan nilitum phumening ti rong sortum ta anso se ke bor iponji phan po la pen nilitum la ke ningkan bang phan ka dilo la ke
ini tung ke peneng chot kali lo la ke hodai ta nili tung ke la so ningkan silong bata hini bang ke nili tung la so akai phua dolong bang ke ni tu repairing nang boy asi alang li ke che cha ka do la pen so dak dolong china dolong nang pg pu alang li che cha ka do la si mentu sina pali ji mala ta nili tung ke chong hong do iklo la pen alang li fan pahai bom ji akola pen pahai ya alam the bang ke nili tum han kiduk isung an talang ni chini pon pot akwan so se nili tum han kumening tirong panang paching thuri fan alang li nili tum han mi senten na chak dum pa churo lo